Assalamualaikum teman-teman. Hari ini saya mau membagikan resep obat batuk yang orang-orang bilang itu batuk 100 hari. Ternyata nggak ada tuh ya batuk 100 hari. Cuma kita belum tepat aja ngasih obatnya. Resep ini saya temukan di beranda Facebook saya sekitar 3 tahun yang lalu. Pengalaman saya pakai resep ini, tempo hari anak saya itu batuk sampai 2 bulan 5 kali berobat ke dokter nggak sembuh juga, akhirnya sampai diopnam. Nah pas tahun depannya sama begitu juga, akhirnya diopnam juga gara-gara batuk yang nggak sembuh-sembuh sampai berbulan-bulan. Pas tahun depannya mulai batuk lagi, saya ketemu resep ini di beranda Facebook saya, langsung saya coba. Ketika itu anak saya sudah 2 pekan batuknya dan sudah 2 kali berobat, tapi belum sembuh juga. Dan langsung saya buatin resep ini. Alhamdulillah dengan izin Allah batuknya mulai reda terus. Karena sudah 2 minggu ya, sudah kena antibiotik juga. Jadi resep ini saya bikin selama 5 hari berturut-turut, alhamdulillah sembuh. Jadi nggak ada istilah batuk 100 hari ya, cuma kita belum tepat aja ngasih obatnya. Oke, resepnya adalah cengkeh 8 butir, kayu manis sekitar segini ya, mungkin 2 kelingking. Ini udah pecahan, kira-kira aja ya. Kalau herbal insya Allah nggak apa-apa, aman. Ini kapulaga 7 butir, ini jahe sejempol, serai 1 batang yang agak gede. Nanti kita potong-potong serai dan jahenya ya. Ini airnya sekitar 600 ml ya teman-teman. Ini sudah mulai mendidih ya, sebentar lagi. Nanti kalau sudah mendidih rata baru kita matikan. Oke, sudah mendidih ya teman-teman. Ini kita matikan saja. Dan resep ini bisa diminum 3 kali ya. Kalau misalnya sudah hangat, boleh tambah madu. Kalau misalkan nggak ada madu ya udah nggak usah pakai apa-apa, begini aja juga udah enak kok, cuma agak-agak rasa rempah aja gitu. Terus kalau misalkan belum sehari 2 hari belum sembuh, bikin lagi besoknya. Hari ketiga belum sembuh, bikin lagi besoknya. Insya Allah waktu itu anak saya sudah 2 pekan, sudah 2 kali berobat, itu 5 hari, alhamdulillah gitu. Terus karena kan kondisi orang beda-beda ya, orang tua sama anak kecil itu penanganannya beda. Kalau orang tua mungkin agak lebih lama. Kalau misalnya 5 hari belum sembuh juga, bikin lagi besoknya sampai sembuh. Insya Allah rempah itu berkah, nggak akan ada apa-apa. Oke, ini bisa satu resep bisa 3 kali diminum. Kalau misalkan sudah adem bisa masukin kulkas dulu, nanti kalau sudah mau diminum lagi angetin aja dikit sebentar gitu. Oke ya teman-teman, jadi kalau batuk jangan buru-buru beli obat, tapi langsung aja ke dapur, cari bumbu dapur, semuanya ini ada di dapur. Dan ini resep batuk andalan keluarga saya. Pokoknya siapapun yang di rumah batuk, saya langsung kasih resep ini. Alhamdulillah, sudah banyak testimoni teman-teman yang saya kasih resep ini. Alhamdulillah, yang katanya suaminya 3 bulan batuk nggak sembuh-sembuh, dibikinin resep ini, alhamdulillah sembuh gitu. Jadi jangan keburu-buru beli obat ya teman-teman. Biasakan kita coba resep herbal, insya Allah aman. Jadi takarannya itu perkiraan aja, tadi sudah saya sebutkan ya. Oke teman-teman, di share aja ya, barangkali nanti teman-teman yang lain lagi pada batuk, ada yang nggak sembuh-sembuh, bisa coba resep ini. Teman-teman yang sedang batuk silakan dicoba resep ini, semoga lekas sembuh. Jangan lupa like, share, dan subscribe supaya oke teman-teman, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.